Anche è stato con quei capelli bianchi sei peggio di me adesso ne? E con quelle orecchie lì? Sei deficiente tu? Paura, paura Ma tu è mia a porta? Bigle? Ah, fuma? Eh, fuma, coi cannoni che fumavi te, bello, glielo dico a tutti Tacope! Eh, bravo, bravo Taci! No, no, ma è presente come eri in giro, eri sempre fuorine, facevi paura E a l'ura? E a l'ura! A cagare! Eh, ciao!